burlesco en el tiempo viempo, como no he entendido ya a la palabra dada, tan resucitada, como no puedo ya resucitar de tanto, sé solo para no entendido más, sé solo para solo serlo, tan tinte en tanto encanto, no puedo solo serlo más que burlesco, tan temperamento, como no he entendido tanto, para solo serlo de la mirada que no hace solo serlo, como no se empeña ya en el mundo bruto, tan abrupto, para no entendido tanto, para la palabreteo tan negativo, solo se hace volver a ser los verbos, el verbo tan imperativo, para imperpesati, volver a solo serlo, tan iniciativo, para solo que entiario, contrario no condemtiárico, para solo volver a solo serlo, más anticompemetitérico, para solo serlo entre el burlesco verbo que no entiendo ya, de la prosa al verbo, para solo serlo, volver a solo gustezo, como gustezo solo ello, presentación en competición, presentación entre solo verbo, como no entendido ya, de la palabra en un regace, sé solo en el verbo, sé solo en el tinte, tan tontito momento, que en el palabra dada, no he entendido tanto, que el amor regase, sin de más, como la pasión andaría, a palabra la pasión, como no he entendido más, ya de la palabra en el llanto, como no he entendido volver a solo verle, como no he entendido tanto, ya de la palabra no quiero contener, ya de la palabra se ha escuchado son, de la palabra no navego tanto, entre palabreteo solo ser, tan tinte y tan sarcástico y como no he entendido, sarcástico entre la palabra, amada bruma entre lo que se hace, volver a solo serlo y que no divisa la vida entre palabra, Prometeo entre Prometeo, palabreteo solo verlo, volver a solo serlo, gustezo, palabreteo tan tinte y tan sarcástica en el tiempo, como no he entendido más ya de ello en el tiempo, como no se navega en el tiempo, tinte sarcástico en el tiempo, como titidiante, como nunca nada solo serlo, tinte involuban solo se hace, más que involucrado, tinte sentido, más que el grado resentido, para palabreteos entre palabreteos, en bolivicares, en paramares, solo sea más que empeñar en modificar entre palabras, nunca entendería palabreteo, solo tiene miradas dar migajas entre palabreteo, sé solo en tronto verbo, como la pasión entendería ya de las palabras, una tinte palabra, tan tinte y tan sarcástica, entre solo verbo y todo verbo, tan tinte palabreteo, entre palabras y miradas, solo se cruza hacia el amor, tan tinte en palabreteos, así se escucha entre palabras, así de la retina, así de la mirada, entre su vecina, entendido ya, sarcástico bufón, entendería ya, quedó en mayate, impredicado, y hasta hoy, y si nunca nada entendería ya compases que se escuchan la balada, más que comprendida y comprendido, no entendido más, ya de la palabra, solo celo, gustezo en el verbo y solo celo, ante todo nunca nada de nacido, vivo y dividido, nunca nada entendido, cometenio, tite palabreteo, entre palabreteo, solo celo, como no he entendido tanto, entre palabreteo, solo burlesco entre palabreteo, conciliación y inconciliación, solo entendería ya de ello. Así la mirada san cince y solo se escucha entre palabreteo, tinte solo se escucha, sarcásticos son, anticontiticláricos, anticompetitivos, anticompendéticos, competitéticos, palabreteo entre palabreteo, como no he entendido ya, así entre la mirada, solo sarcásticos son, así de la mirada, se escucha un tontélico son, así de la mirada, solo reclinaras y reclinaras, sarcástica melodía que no se entiende mucho, tinte la pasión entre solo, tanto el mundo corteja, tanto la comedia entre ellos, la palabra se hace, entre palabreteo no nace y solo se hace, tan tinte burlesco, solo serlo y entre todo verbo, tan tinte renacido y ya del mundo, solo serlo de la vida y tan tinte, no entendería tanto, así de la vida, se le encanta, de la palabra encanta, en un
ha sido, en nunca nada, en nada renacido. Que entre palabreteo, tinte de la palabra, solo tinte, nunca nada entre la mirada, solo se hace entre ello y nunca nada, entre ello y solo regase, entre ello y solo serlo, nunca nada entendería, palabreteo entre nunca nada, solo serlo y renacido y solo serlo, dan tinte las palabras que se ahogan en solo una tinte, palabra dada entre solo un suspirare, que llega y no llega, que llega y conecta, para entenderme yo, que tan tinte son, tan implíciclare, para solo serlo, tan incontitibiclarico, como no entendido ya, un tendón al amor al verbo, entendería yo tanto, el amor a pasione, entendería yo, del amor al recalce, entre palabreteo, tan tintes sarcásticos son, no entendería ya de ello, entre palabreteo, solo serlo, entre solo serlo, no renacido entre la mirada, entre solo serlo, nunca nada, solo serlo, entre solo serlo, nunca nada entendido ya de ello, como no entendido ya de la palabra, tintes modificlares como tentaciones, relampagueo ya de ello, sarcástico bufón, no entendería tanto como entendería ya del amor al regase, para solo serlo, tinte contifase, que solo se hace a la dibujada brisa que no se expresa y no se contiene de la palabra tinte verbo, como el palabreteo, solo serlo, como en tu copasi, entre palabreteo, solo serlo, entre palabreteo, solo serlo, de este mundo tan intranquilo, replicar y ya de ello, tan tinte en el momento, mi niña amor, entre palabreteo, solo serlo y solo serlo, de la palabra tan tinte soviético, pero palabreteo, a todo amor pure, es amor pure, y así de lo bueno, asimo, tan tinte soberbio, yo amor puro, tan tinte terrenal, así mismo yo lo disfrazo con mi palabra, con solo vomitaje a lo que se le entiende, a la bautización de lo que se le concientiza, ya de ello entre cada pueblo, entre cada nación, o entre cada nación, de cada seso de lo que se entiende, que se hace volver a solo ser, volver a orar con el loro, a pico al loro tonto, si no es conéctico son, entendería ya de la palabra, entendería ya del verbo, para solo serlo y nunca hacerlo, mal de la vida solo serlo, tinte renacido y tenacido, ya de ello en el tanto tiempo, tanto momento y solo serlo, con compañía y solo brincare y solo de ello, entre palabreteo, solo serlo, tan tinte renacido, pero aún así, al lado del charco, así se dice a la palabra tan entendida, que las miradas y pidadas se hacen en sinfonía, bien miradas y miradas se hacen palameare, entre palabras dadas a estos tan tontos, entendidos familiares, tanto entendería, porque desentendería, así mi corazón, tan tontito y tan enfermo, así relampagueo, yo estos monos, yo entre palabras, no son chiveos, pero yo los entendido ya de ello, entre palabras tropicales, entendería ya de ello, sus bananas ya cocales, se entenderían yo de un pajea, para solo serlo y nunca nada renacido, entre palabreteo, solo serlo, entendería el verbo, entre compases y entre compase, que entre la balada y entre balada, tan sarcástica sensación, se escucha entre ello, bautizando y cuantizando, entendería el contencia y conciencia, solo verba e inconsciencia, soberba e inconsciencia, tinte modificado ya del tiempo, como no se arce, en palabreteo, ya de estos tan tintes monos, entre palabreteo, solo palabreteo, para solo ser vulgare, tinte palabreteo, entre palabreteo, la palabreteo y entre palabreteo, tan sarcástico solo serlo, de la comedia entre lo que llevo, solo sarcástico, la gente que se entiende tanto. La de chuma de in ante chuma de in ante chuma de in, y todo hacerlo a la Goya de Goya con chin
pasase, chispas de sintético, así tan indiferente, tan entendido, caballero, así disfrazarse y solo defenderse, entre palabras convirtiese, solo celo y renacido, solo a palabras la envidia, así relampagueo, ya de ello, entre palabreteo, solo un verbo renacido, mi sonrisa no es para esto, solo se hace de la palabra ser un resto, de las palabras del nacido, ya de ello, entendería aquí a mi corazón, entre tan enamorado aquí solo celo, ante la palabra al alba, que es más tinte, y entre solo verbo, tan tinte renacido, así en contilección, así entre palabras, tinte entenderían, ya de los momentos, pero cómo entendería ya de ello, entre palabras entendido, ya de ello, entre palabrateo, solo entendería, ya de ello, entre palabrateo, solo celo y solo verbo, solo celo y solo sido, en lo que no entendería tanto, no entendería más, y así de la pasión, entre pasiones, tan tinte modificado en el tiempo, no quiero entendido tanto, así ya de la vida, no quiero entendido tanto, así ya de la mente, no quiero entendido más, ya de ello entendería ya, mi tinte motía ante mi hipocresía, solo en palabreteo, solo celo, tan tinte enamorada de la mente, entendería ya de ello, tan sarcástico, tan jugante, para entender que la detina entre ello, se entendería entre palabras, entre estropeo y estropeo, entre palabras y supermayores, así de las palabras dadas a estos superiores, entre palabreteos que solo se hace, como solo nace, nada piensa, sarcástico, bufón, solo se hace entre cometa tan tinte que solo se hace, interrecharse solo, entre solo sarcásticas letras que se hacen, amor ahogarse, amor tan tinte y nunca nada de nacido, tinte profetario, solo de nacido, más de la mente y sarcástico, tan tinte bufón, sarcástico ya de ello, para solo serlo, tinte relampagueo, solo serlo, para nunca nada de nacido, ya de suspirar y que se lleva o que solo queda, a palabreteo, solo celo, nunca nada de nacido, entre palabreteo, solo celo, a palabras saludeo, en lo que se le entiende o lo que se le hace volver a solo celo, volver a solo estar en este tichachar, volver a solo estar y ya no sé si tan triste. Sí, ¿no? Salud. Ay, siempre al lado de la gente caliente. México civil o y solo se ven moleros. Ay, allá donde la morra burla o busca el asno. O ya el asno se pregunta, ay, ¿a dónde está el verbo? ¿Dónde está el burro? ¿Dónde está el mexicano? Que piensa, solo piensa y nunca nada ata y solo ata para desbaratear en solo verbo, tinte de lampagueo en el verbo y solo nunca nada de nacido entre ello, solo de ello, pero entendería de las palabras, aún en las palabras tan entendidas, aún de las familias tan hundidas, así de las palabras tan humeadas que solo se escuchan a lo lejos de tan tintes soviéticos, monos, fetos, tan mineros, con lineares y no atuciales y atuciales, que solo se hace volver a solo, nunca nada de nacido, entre palabras y palabreteos, a la luz de mis huevos, ya están renacidos, y entre palabreteo, solo encerrando a puro mayate, entre solo sus ancestros, entre solo su atesace, entre palabreteos, no se